Inglongkiri KKCA Havar Amei ahemtun along pini nelitum tongsekot pen pherangke amei kangni along neli, neliphan Sport Committee atum thengbeng meji neliphan nangkipu alamthe si neli masapso than chomji. Alamthe abangke lapulo je, nombor isi neliphan Inglongkiri Sport Committee akongchunbang thengbeng meji neliphan nangkipu alam abangke lalo je, nelitum thengbeng meji binong atum jongsi Inglongkiri KKCA Havar Amei ahemtun me kekai pulote laso a-report approve nangpaklang thek nangji. Nithom angbong nelitum aphan apor nangpi. Nithom angbong jongsi a-report mate approve nangpaklang thekthe pulote nelitum akaprek angdeng deng nangkokpo pusi neliphan nangkether nangkehap do. Lasi neli non pherangke amei along neli kachepaklangji abangke lalo je, nelitum halaso arni alanglitum thengbeng meji atum Sport Committee atum chelang pen nelitum KKCA Havar Amei ahemtun me nangkekaipi, lake neli along approve lo ho, lake a-photo lo, la location lo, lalo ho. Ladak a-date, atarik, a-timetable sob dolaplo. Lasi non kevangjilang arni pen abangke lason chether chap hedetji pusi neli mathapon. Lasi la me kekai approve abangke nelitum already do. Lapen nombor isi abangke lalo je, patumi het ilitum a KKCA Inglongkiri Havar Amei lapen Inglongkiri Sport Committee atum aphan bang phopho nangkehang pen ilitum kachinghon-ai local MAC Juni sir achambal along nangkehang pen monsam atomon nangkevanpiji pu pen ilitum aphan nangkechopha MAC sir pen nangkechopha ahut alangli thengbeng ingleng lapen binong ingleng atum alanglitum jakong kethurji angdeng an lerok. Ilitum ap kachinghon-ai, ilitum aphan ekejapon KKCA tiripi akongchunbang, ilitum akurupo Welson Tisso aphan kether kehap lason ta padopon nelitum along record, sob report do, voice record ta nelitum along do non ta. Lapen lason kachether kachehap abangke nelitum ta ikurupo lo, ilitum aphan mesen atovar nangkejapon, mesen amonsam nangkevanpi, e kuru kelak nangkepachingrumpi, lake nelitum ta chinghon do. Lapen ilitum kachinghon-ai MAC sir, Juni sir athengno amat alanglitum kaningje, e kachechok kachethengji, kachechokji ma chethengji ma pu kaningje, binong ingleng kaningje, thengbeng ingleng kaningje, lason abangke nelitum kroi ingtungte. Lapen MAC sir aphan langplot pen, langpik pen, alangliphan oso TV pinchongdet, manpeng pipepin, MAC Juni sir athengno amat alanglitum lason alam kaningje ke nelitum Inglongkiri KKCA Havar Amei pen neli a-financial lo, neli finance ahin pen la Inglongkiri Sport Committee atum aphan neli ahin pen condemn lo, lapen neli ahin pen ke ilitum akurupo aphan ta neli chiningrilo, lapen neli jinsolo, ningduklo, lapen ilitum aphan mesen mesen ilitum ahavar along nangkeklempi nangkedampi ilitum local MAC Juni sir aphan ta neli ningduklo, alangli thengno amat, alangli lason jakong horang pen ilitum KKCA tiripi aphan ekether ekehappi abangke neli alangliphan ta neli ahin pen ke, alangli binong ingleng thengbeng ingleng aphan ta neli ahin pen ningduklo, condemn lo. Lasi non kevangjilang arni ke lason chether chehap nangne, lasi monit hijan, Karbi hijan, e-ok evi e-saide, lapen pudangthak aron barim ilitum chorkli chophejo amonit saide apotsi, lason abangke non keprang kevangjilang abangke lason chether nangne, chehap nangne, lapen lason che-condemn nangne. Lasi pini proof nangpaklangthupo abangke neli proof nangchepaklanglo, ladak kekai arni a-time atarik a-table sob dolap, ya lasi neli ke la-ansi ke kaningjelo lapen ethe alam. Ilitum ladak ha 2019 aningkan pen ladak ilitum KKCA Havar Amei ahemtun nangkimdet pen la-an alir alon kedo, la-an ilitum kuru kelak, chorkli chophejo, ilitum si amen chethanlong, ladak ilitum si langlong, rong asar, rong asar, khela dhula ko-an lone, ilitum arong alon kedo, lapen non lason nangkepinchongdet, Sport Committee atum non Inglongkiri KKCA Havar Amei aphan lason amonsam nangkevanpi ala abangke nelitum Inglongkiri KKC havar amei pen ke ning dukpiklo. Lasi nelitum Inglongkiri Sport Committee atum nangkipu longle nangpek thekthe, Inglongkiri KKC havar amei aphan ke longle nangpek thekthe pu kaningje abangke nelitum ahin pen abangke Inglongkiri KKC havar amei neli a-finance pen abangke neli chedondun thekthe, lapen chedondun ingtungte, kachedondunji authority ta ave labang. Athe ladak ke Binong Engleng alongle kali, Thengbeng Engleng alongle kali, ladak ke isilam area wise le langdam pulote Thengbeng Engleng ta kali, Binong Engleng ta kali, ako dokhordar pen le langdam puta nelitum si dokhordar ladak ta. Klem rapet, dam rapet saide, lasi nelitum ke la Inglongkiri KKC havar amei ahemtun ke nelitum puthot cheparjap thupo. Ako non kevangjilang arni jongsi lason nangkhangdunbom pulote jakong horang pen nangkethomdun. Lason jongsi nelitum chetheklong pulote nelitum ke havar 125 do, nelitum or Karbi Anglong along havar 125 do. Laso havar 125 ahavar nelitum chepha nangkokpo labangke. Lasi neli lamthe lapu-ansi ington. Isi aron barim pa-ong nang pu pen akemang pen itum akurpo nangjaponlo. Nangjapon dinsi ilitum kadokave ta cheraplo. Kecheng ahut ke bang 100 hadak Dongsinang nam pudamlo. Laso pen bang 300 nangbatbom nangbatbom chuning pen pining ke lakh lakh ni chetonglo. La nangchejapon akimi aphansi non ke mijung anat vangri vangdetlo tangte mo ke nangphrang kesung along kan itum adai nang-enri pu abangke ning duk alam, lake mapak abangphu sitame ningje nangne lake. Lalo ithe alam, soni alam abang lalo, nangtum aphan longle nangpek thekthe, longle nangpi thekthe pu kopilo ante laso aba alam kani nang abangke, laso alam abangke neli manghuder alam lake. Laso longle ke Thengbeng Miji si kaningje. Thengbeng Miji ke dak longle ta kali lake. Thengbeng Miji alongle pu asonte labang ningje me. Thengbeng Miji alongle kali ke mati lake. Council alongle lake. Lapen dak Thengbeng Miji abangke ne longle pekthe, rong asar ta kali lake. Bor gaonbura ta kali lake. Area wise ta kali lake. Kopi pusi longle pekthe pu amethang alongle kali ma la. Kalang ma la. Amethang longle kali mati. Pisi la longle pekthe pu longle hemphu ma la. Longle hemphu council asol mati. Alang kani abang rongpik lake. Ne longlelo, ne area lo. Ne si adokhor pu. Nang dokhor dunde lake. Kadokhor kecheng netum he. Pudamlo tangte. Lalo he. Lapen nombor thom alam, ning duk alam. La KKC ahem along, me nangkekaipi abangke ning dukpik. Lapen dak laso ahem ke kurupo ahem kali. Kurupo aphan le nangcherai dei pu laso ahem kekim kali. Lake itum havar isi havar isi 17 gam do, itum Rongkret Soksi arat aphansi bang akrim do, angphar do, sarpi do, sarpo do, bang porom puthi tomo tumi pachethan nangpo apharman si dak ke nelitum ke labangso ahem ke panong pin mati. Dak sangkha pivek, Karbi Recho nangsunvek, lapen pap alanghe do, dhormo alanghe do, huni alanghe do, huni alanghe, pap alanghe, dhormo alanghe ta dak itum porom puthi pensi dak ke somvek evek. Labangso achatai alongsi, me nangkekaipi laso achatai alongsi nangkethi lapen doan dopat anta non hem ri chikimlap, labangke nelitum ke ning duklo lapen laso alongle abangke nelitum ke chelongvek nangji pusi nelitum KKCA pen puthe pu netum abangke. Ningje nangkoklo, lasi non kevangjilang ilitum football committee lapen KKCA Kurusar Chingrum Amei atum ke penap pen, penapdik pen ke ilitum labangso amonsam vanpo mate monsam dopo pu pen neli ningthe pik anlo. Lasi ilitum non kevangjilang ke penang angdeng ilitum lerok pen aphi non kevangjilang ta ako pini amat ta ilitum aphan ahokpet abangke angdeng hadak ilitum leroklo, ilitum pini Diphu athana anta ilitum dam nangkok tahai, alanglitum ilitum aphan nangkehang pusi pu neli birta kelong. Lasi ilitum lapu-an angdeng si ilitum chipilelo pulo tangte ilitum kacharvo angdeng lerokpo, lasi ilitum charvo vepin pen emethang along ilitum kachepangsangjinpo pu pen neli ning kethesi neli la football committee atum aphan neli amen pupondetpo. Thengbeng Engleng, lapen Binong Engleng, lapen Chondo Tokbi, lapen Rustom Kramsa, lapen Dhoneswar Bey. Alanglitum aphan neli choningri parpiklo, lapen alangtum ningme bangphu angse, lasi alanglitum ilitum aphan nangkanghon kajingsu pen ilitum aphan monsam nangvanpipo pu pensi chonghong dingsi neli meiphu ahin pen kepon pensi ingtonpikoklo, kardom. Football committee atum pen KKC atum angbong charvo vepin pen ba ladak football committee atum tame rong seng pu alanglitum kajubuche ingsamjinji aphan, pupu ta ingsamjinji aphansi neli ahin pen pudamlo. Lapen nelitum ahoklo aphrang pen rong phli throksi agaonbura atum pachingvaipet pensi KKCA ahem kimlo. Lapen inut la banghini atum ba la football committee atumlo, ahem abang phridaklo. Lasi non puthot laso ahem kapachikim longji aphan ta neli ahin pen kedonlo. Pardon. Ilitum labangso ahavar along ladak KKCA ahem, ahemso, ahempi ilitum kimdet aphi pini an ningkan hini aphrang anlo. Lasi labangso ilitum a KKCA labangso ahemtun kekim along kadokave ladak nelitum havar isi along pen rong 17 arat do, rong 17 arat chingrumpet chedonpet pensi labangso Inglongkiri Havar Amei KKCA pu ilitum labangso amahang pathekponlo. Lasi halabangso ahempi ilitum ladak kedamtang 2023 aningkan tarik 29 lapen 6 ma chiklo. Lasi halaso chiklo along nelitum labangso havar along nelitum ladak KKCA amahang pathekponlo, KKCA ahempi amahang pathekponlo. Halabangso KKCA ahempi along amahang pathekponlo. Halabangso along nelitum dak Karbi Recho lapen ilitum ladak ilitum a rong 17 arat lapen ilitum a rong asar lapen ilitum a kurusar kolaksar anta ilitum chetongpetsi ladak nelitum la Inglongkiri Havar Amei pu along pen nelitum seta karkliponlo. Labangso se karklipon along sitame nelitum ponlo Inglong akesar lapen than sirkep, than sirkep laso bangso nelitum klemponlo, halabang ladak laso bangso ahempi kekim ahut sangkhap nelitum piponlo, halabangso sangkhap kepi along nelitum pini abangke laso alongle labangso abhiti nelitum chelong nangpo pusi nelitum neli dun maiphu pen tame labangso jongpon thiplo.